My country people, these people are broke. Hey! They are broke. Oh, make una follow me share this video. They are broke and they are hungry. Na kirikiri they go like theirself. That one you put kirikiri there. Hey! Chim o. You see life. They say the way you started your life, you have already shown your future. The way you begin life, see, if you born any pikin, eh? If you born any pikin, do you know what you do? Put your eye on the ground, on that child. Put eye, dey look am. If you look at that child very well, his behavior and his character, una dey talk to am, e dey no change. E dey do am a coconut head. E dey do my head is that. E dey do my head is that. If you dey look am, dey look am, look am, e don already tell you wetin that pikin go become in future o. E don already tell you what he will become. If you go turn woman being, you will know. If you no go turn woman being, you will know. You will see what is going to become. My people, there is problem. You see these two people, Juju Ekwensu and Obi is a boy. They are made for each other. My wonderful and amazing people, I greet una. I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash that button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share video, also dey like our video, guys. Yes, love is sharing. My people, if you dey watch us on Facebook, press the button that said follow. On TikTok, follow us. Wahala don dey. There's a big problem. Who no go no know. Only the person wey go, na him know. And that person go tell us how far, how go dey go and how things dey be. Now, they are broke. They are broke finish. They no get shishi. Now they run go Idibia. Kpa, kpa, kpa. Oga Idibia, help us. Oga Idibia, help us. Say shishi they no get. Now he tell the man say all his glory and destiny, say Queen May don take am from them. Say people dey mock them. People dey laugh them. They no get anything anymore. The man say, really? Said, yes. Now, what do we do? The initial plan wey they bring, they wan go Queen May warehouse. They wan go pack things for there. But they wan go for night. And they will use juju. They want to make sure say all the security dey sleep. They come first go there, go check the names. How many people go dey there for night? They come go ask information. They come know say na five people. Make una dey listen o. They say five security na dey dey for the night. Wetin be their name? They come get am. The boy wey dey tell them no know wetin they wan use am do o. Because he say he get warehouse and he need better security. Like person wey dey guide Queen May own. Wetin be their name again? How many days they dey work so that una fit dey work for my own, the day when I work for Queen? Now they say, okay. They come tell them their name. Now they come carry the name go the Idibia place. So when they reach there, they come narrate everything. Say they wan go pack some of the goods, not everything. Maybe the woman no go notice say na them. Because e don tey wey armed robber dey disturb Queen May. So dem wan quick go take one or two from there. Na him he come tell am say no. Say no be wetin dem go do be that, because this name wey dem bring, say him don check am. He say when he check am, one of them head no carry am. Say one of them head too strong. So he no carry. Say, ah, really? He said yes. So he no carry am. Na him I said, okay. If this one head no carry, so wetin dem go do? Now the man go say dem go find another thing, how to get this money, but no be through the way dem dey talk am so. Because the way dem dey talk am so, this person no go fit pay them the thing. He come said, okay. My people, na there the whole problem now take start. So dem say this man head, e no go carry am. If una go, dem go catch una. Me I come say, okay o. Dem no go there. My people, you will not believe it. You no go believe am. Wetin be the next alternative? What are they going to do next? He tell am say the next thing for them to do now, as we speak, make him just do the ritual for them, but dem go bring pikin. See, ah. Say when na to do ritual, I say yes. Dem go do ritual, but dem go bring pikin wey dem go take do the thing. Juju Ekwensu. And Obi is a boy. Dem begin think of the pikin to use, my people. You will not believe it. Something trigger and something happened. For inside the ritual wey dem talk so. So Juju Ekwensu and Obi is the boy now left. Dem come begin ask themselves now, which ritual now dem go do? How dem go take get am? My people, wahala dey o. Juju Ekwensu say nobody dey give am pikin to look again. Nobody dey answer am. When e come to say, "Follow me look pikin," or "Follow me stay here," or "Follow me," nobody dey look am again. E no dey. This couple, dem go go Kirikiri o. Dem don already go Kirikiri. Dem know wetin happen to that pikin. They have an idea. They are involved full time. They cannot deny it. My people, wahala dey. There is big problem. Who no go, e no know. Only the person wey e go, na him know. The way this matter don dey go, don't be surprised. Obi is a boy and Juju Ekwensu is going to go to jail. They will go to jail. Because all the evidence is gathering Do you need to revise for your against them. Driving theory? I'm telling you, Queen May legal team is doing a very good job. And these people will rot in jail. You know say when we dey talk, the thing na lie. Their juju dey give them mind. Their juju dey give them mind say nothing mega. Something mega o. Something is mega. As una dey talk say nothing mega, something is going to mega. My people, abeg, make una give una full support to Queen May legal teams, because they are doing a very good job. If you see wetin happen for court today, they brought the manager of the hotel. He actually came to testify against these people. And the man talk a lot of things. So apart from Queen May suing them for property and land, embezzlement, everything wey they collect from her is too much to bear, my people. You see, Obi is a boy and Juju Ekwensu the gold digger. Gold digger. Gold digger that cannot work for himself. Na me dey tell you. Gold digger wey no fit work for himself, wey e depend on Queen May property to live life. You go see wetin go happen. Na me dey tell una. These people, don't trust them, because they are going to disappoint you. They will. All the truth, when e go come and finish, you sef go tire. You no want to see them. You no like to talk to them. Because the confession that was made for court today, how these people take plan, no be today work against our beautiful Queen May. They don plan everything. How to kpai this innocent woman. They were there. The manager say na they give the person the things wey e be say they carry go. Na them. You see life? This is pure sheer wickedness, my people. These people, it's not the kind of people you work with. No people wey you go follow, say you wan follow them waka. At all. You no fit follow them do anything. They be ekwensu and they be amosus. My people, wahala dey. There is big problem in paradise. They say who no go no know, only the person wey go na him know. And that person go tell us how far, how the matter dey go. Juju Ekwensu and Obi is a boy is guilty for the kpaing of May pikin, they get hand. All the testimony today, all the testify wey they bring today, they are there. Their name is coming out. They go here, their name come out. They come here, their name keep on coming out and coming out and coming out. I don't trust these people. Una dey around school, una go school, una buy things. The woman wey una follow buy things, say na yellow bag, na e put things for that. The private investigation did very well. They release all this information. Their papa dey cry, shock. E dey find out how these people take know these things, because they thought they plan their case very well. They cannot be trusted. Juju Ekwensu, you get your pikin o, you get your children. But no, na May you wan break down. You plan May. You wan finish May. And you end up finishing yourself. My people, these two people don go Kirikiri finish. The evidence and proof against them is just too clear. It's too clear. Na them. They know wetin they do. They are involved. They are well. And the way the matter dey go, e go choke them. My people, it's finished. Their papa dey cry. The proof is there. See, May's sister is going to nail them down. They cannot escape for it. May's sister is going to nail them down. They go dey cry like small pikin. They no go know who beat them. Go and mark it. They go cry like small pikin. They go dey beg God for forgiveness. They no go know where their problem is coming from. Abeg, make una follow me share this video. Breeze don blow, the fowl nyash don open. They are well. They are involved. And they know. They know everything wey go on on that day. Private investigation have sent it all. Queen May legal team, they know everything wey happen. And they say make people no worry, make people calm down. They are going to break everything down, small, small. People will understand when the time come. Everything wey dem don collect for Queen May hand. They say e don tey wey juju wey Ekwensu and Obi is a boy has been doing Queen May. Both juju, everything, the proof is out. Everything is out. Native doctor came today. Different people came to testify against them. Even people wey dey carry Queen May things give came out to testify against them. So tell me, their papa connection, na go make them no get jail. We shall see. Make una share love and like. I will see you guys on my next video. Thank you and God bless you all.